Yua anŭn met wa ayŏng adơi ƀôn sang, mơnit anai kơmơi brơi ih ƀuh tơlơi hơdip ƀing kơnuk kơna, ñu ngă hơdră kơ ană ƀôn sang, kơ anih huyện Chư Pưh. Anŭn yơh ră anai ñu brơi rơdêh leh pơƀut čŏk pơƀut lŏn leh tơ ñu kiăng ngă ñu iâu anŭn pư̆ ia, Yuan pia anŭn đập thủy lợi. Yua anŭn ñu đập thủy lợi tơlơi lŏn ala kơ ană ƀôn sang kơ anih huyện Chư Pưh. Tơ ñu laĭ, ñu ƀu hmâo bồi thường sa mơta lơkơt ôh. Ñu lĕ ñu ngă anai lĕ kiăng djru kơ ană ƀôn sang kiăng hmâo tơlơi hơdip. Samơ̆ anai lĕ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga tơlơi hơdip tơngă hma pla đa boh đao, đa pơi, đa pơtơi, đa lu pla pơi plôm anai dih. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ anai lĕ, ñu biă dêh čŏk anŭn, ñu ƀu hmâo bồi thường sa mơta lơkơt ôh ñu čŏk. Ih thâo mơ̆ či đập pư̆ ia, ia anŭn, anai anŭn, hnoh ia anŭn ñu lĕ hnoh ia gleh. Ñu biă ñu ngă lŏn anai, ñu pư̆ anai lĕ pư̆ tơlăm tăm yơh. Ta ƀuh, tơlơi anai ñu lĕ met wa. Anŭn anai tơlơi pư̆ anai lĕ ñu ƀu hmâo tŭ ơ tơña mơ̆ng ană ƀôn sang, ƀôn sang plơi pla ta pô ôh. Ñu pư̆ kơ ñu pô, leh dơ̆ng thu hồi pih lŏn kơ ană ƀôn sang. Lĕ lŏn nhà máy. Leh dơ̆ng mă pơtâo mơ̆n anŭn ñu pư̆ ñu, ŏk pơtâo mơ̆n anŭn ñu pư̆. Mơ̆ng anŭn hmâo 5000 hecta lŏn mơ̆ng klông ia anŭn lĕ ñu hmâo bồi thường. Yua anŭn mơi brơi ih ƀuh anŭn met wa ayŏng sang adơi plơi pla. Ih ƀuh leh, tơlơi hơdip Yuan anai, ñu ngă thủy lợi lĕ, ñu kiăng ngă hmâo điện, hmâo điện anŭn kơ ñu ngă, ñu sĭ. Ñu thâo sĭ quyền lợi kơ ñu pô đôč, ñu thâo ƀuh kơ tơlơi hơdip kơ mơnuih ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta, tơlơi hơdip mơ̆ng tơlơi blan mơta. Anŭn ñu lu mơneč kơ ñu ngă, tơdah ñu mă thu trang lĕ ñu mă lĕ, ñu lĕ soh, samơ̆ ñu lĕ ñu ngă anai kah, ñu lĕ brơi kơ ană ƀôn sang hmâo ngă. Mă ia. Ñu lĕ wơ̆t ñu pap ñu pih pang met wa ayŏng adơi. Tơ ih ƀuh kơmơi pơdah anai lu mơta hăng tơlơi soh sat ƀing Yuan ngă. Anŭn tơlơi hơdip ană ƀôn sang tơdah hmâo pơkơdơ̆ng ôh, ƀu hmâo hiăp ôh, ƀu hmâo lĕ ƀing ôh. Ƀơi anai yơh. Ƀu hmâo tơlơi hơdip sa mơta lơkơt ôh. Ia gleh lĕ ñu pư̆ anai lĕ mơ̆ng anŭn lĕ dŭm rơbâo hecta, leh dơ̆ng sa ană ƀôn sang plơi pla tơ mơ̆ng klông ƀu thâo ñu dŏ đuaĭ dih. Pă đuaĭ anai, đuaĭ ti dŏn, lĕ ñu lĕ mơ̆. Pă blông dih. Ñu đuaĭ dŭm lĕ pă jơlan dih, hmâo mơ̆ jơlan hmâo dih. Pă jơlan lĕ čih hơdai kơ Yuan sa đih. Yua anŭn ană ƀôn sang anai hăng ñu kơčŏk hia. Rơngot hning, ƀu thâo anai ngă ôh. Yuan yua anŭn đei kơ thâp hŏng. Ñu ngă kơ ană ƀôn sang. Ih ƀu dưi hiăp sa mơta lơkơt ôh. Hiăp. Ih nao pơ xã pơ ñu mơ̆n. Nao pơ huyện ñu, ih nao pơ tỉnh ñu, ih nao trung ương ñu sa đôč. Anŭn ñu đòi yua đảng cộng sản anai, ñu ƀu thâo khăp. Ƀu thâo ƀu eng, ƀu thâo wai lăng kơ ană ƀôn sang met wa. Ih ƀuh lĕ pơtâo anai, čư̆ anai. Leh tơ ñu pư̆ pih tăm yơh. Mơ̆ng anŭn djơ̆ lŏn kơsu, đa lu dram gơnam arăng pla mơnơ̆ng mơnuă arăng. Ană plơi pla tơ čŏk hia nao ră anai. Ƀu hmâo tơlơi hơdip tah mơnit anăp. Anŭn kơmơi pơdah brơi ih ƀuh, lăng klă thâo pơmĭn, anai met wa ayŏng adơi. Tôi làm việc với người vi phạm, chứ tôi không làm việc với người nhà. Tôi làm việc với người vi phạm. Nhiều xe vi phạm. Ý là em nói là cứ đợi bố mẹ em về đã, càng ghê với lại càng xe. Tôi làm việc với người vi phạm. Em biết là như thế là tôi không làm việc với những người khác. Được chưa? Ông Nghê là ông vi phạm hay là chị là người vi phạm? Chị là người vi phạm không? Chị đang là người vi phạm. Chị đi xe này về, chị không đội mũ, chị đang là người vi phạm nha. Chị không có quyền nói. Thì anh giáo dục như thế là anh giáo dục. Này, tôi qua nhà chị gặp chị bao nhiêu lần? Tôi qua nhà chị gặp chị bao nhiêu lần? Chị gọi anh Giáp về đây. Chị gọi anh Giáp về đây. Chị gọi anh Rơma Giáp về đây. Gọi Rơma Giáp về đây. Giáp nó đi làm thì nó gọi làm gì? Gọi về đây bảo tôi qua đây nói Nghê đi vi phạm bao nhiêu lần. Đúng rồi, anh gọi về đây. Gọi về đây, gọi về đây. Gọi Giáp về đây. Nhưng mà gọi Giáp về đây. Gọi Giáp về đây. Tôi sẽ nói chuyện với Giáp. Tôi qua gặp Giáp, nói về việc Nghê vi phạm bao nhiêu lần. Gọi Giáp về. Vi phạm, vi phạm, anh làm anh không làm. Còn giờ có chấp hành không? Giờ chấp hành không? Anh mà không chịu. Hả? Giờ chấp hành không? Hả? Không chấp hành đúng không? Chụp gì? Chụp rồi, đừng cứ anh, con chụp rồi. Ừ? Giờ chấp hành không? Tôi đang làm việc với anh, anh là người vi phạm. Không có lý do, cái này em nhớ. Được chưa? Giờ anh chấp hành không? Sau này đội mũ bảo hiểm. Tôi qua nhà nói chuyện với ông Rơ Mah Giác ở đây ít nhất là ba lần rồi. Tôi không có làm việc với các anh chị khác. Một lần thôi. Một lần gì? Qua bên ủy ban coi bao nhiêu lần hình ảnh vi phạm. Đừng có cãi là một lần. Một lần, một lần không cãi. Tôi qua nhà đây làm việc bốn lần rồi. Một lần thôi mà, một lần thôi mà. Anh đây chắc không? Gọi ông Giác về đây. Ui giời, nó kinh quá nhỉ. Gọi ông Rơ Mah Giác về đây. Coi ông Rơ Mah Giác bảo tôi vào đây nói về việc ông Nghê vi phạm bao nhiêu lần. Vừa phải gì? Ai vừa phải? Bây giờ ai đang vừa phải? Hả? Mày nói tao nghe. Để ai đang vừa phải? Đâu có phải một mình Nghê đâu. Nhiều người thanh niên nào mà không đội mũ như vậy hết, không đội mũ như vậy hết. Đi xe công an xã đang phạt. Đang phạt. Chứ đừng có nói là không có xử phạt những cái trường hợp đó. Thế là em hỏi là những người, mấy người nào mà đi xe quẩy nhá? Qua bên đó coi hồ sơ. Đây. Bảo là không phạt đúng không? Qua đó coi hồ sơ. Thế mà anh qua đó coi hồ sơ. Cãi. Qua đó coi hồ sơ. Cái sao anh qua đây anh nói là qua đó coi hồ sơ. Anh hỏi là bố mẹ em đâu? Bây giờ bảo là tôi không xử phạt những cái trường hợp mà vi phạm kia đúng không? Qua đó coi hồ sơ. Kể tên đi. Kể tên những thanh niên trong làng mà đang vi phạm đi. Qua đó coi hồ sơ coi. Xử chưa? Giờ có thằng Nghê nó bay, thằng thứ bảy. Qua đó đếm hồ sơ. Cho đếm hồ sơ luôn. Bảo là thanh niên trong làng rất là nhiều thằng vi phạm đúng không? Chạy xe như Nghê đúng không? Mà tại sao công an xã không xử phạt đúng không? Qua đó, mời qua bên đó coi hồ sơ. Kể tên ra, tôi bỏ từng bộ hồ sơ của từng thằng nó ra coi. Đừng có vớ vẩn. Giờ không chấp hành đúng không? Qua! Qua đã, bố mẹ về đã. Bước qua! Thôi. Bố mẹ em lên. Tôi làm việc với người vi phạm, chứ tôi không làm việc với người nhà. Tôi làm việc với người vi phạm. Nhiều xe vi phạm. Ý là em nói là cứ đợi bố mẹ em về đã, càng Nghê với lại càng xe. Tôi làm việc với người vi phạm. Em biết là như thế là như tôi không làm việc với những người khác. Được chưa? Ông Nghê là ông vi phạm hay là chị là người vi phạm? Chị là người vi phạm không? Chị đang là người vi phạm. Chị đi xe này về, chị không đội mũ, chị đang là người vi phạm nhá. Chị không có quyền nói. Thì anh giáo dục như thế là anh giáo dục. Này, tôi qua nhà chị gặp chị bao nhiêu lần? Giáo dục một lần thôi. Tôi qua nhà chị gặp chị bao nhiêu lần? Chị gọi anh Giác về đây. Chị gọi anh Giác về đây. Đâu? Anh đâu có gặp đâu. Chị gọi anh Rơ Mah Giác về đây. Đâu có gặp đâu. Gọi Rơ Mah Giác về đây. Giác có đi làm thì nó gọi làm gì? Gọi về đây, bảo tôi qua đây nói Nghê đi vi phạm bao nhiêu lần. Đúng rồi, anh gọi về đây. Đi là gọi về đây, gọi về đây. Gọi Giác về đây. Nhưng mà gọi Giác về đây. Gọi Giác về đây. Tôi sẽ nói chuyện với Giác. Tôi qua gặp Giác, nói về việc Nghê vi phạm bao nhiêu lần. Gọi Giác về. Vi phạm, vi phạm, anh làm lần này anh không làm. Còn giờ có chấp hành không? Giờ chấp hành không? Thế mà anh mà không chịu. Hả? Giờ chấp hành không? Hả? Không chấp hành đúng không? Chấp gì? Chấp rồi, chứng cứ anh, anh chấp rồi. Ừ? Giờ chấp hành không? Là không. Tôi đang làm việc với anh, anh là người vi phạm. Được chưa? Giờ anh chấp hành không? Sau này đội mũ bảo hiểm. Tôi qua nhà nói chuyện với ông Rơ Mah Giác ở đây ít nhất là ba lần rồi. Tôi không có làm việc với các anh chị khác. Một lần thôi. Một lần gì? Qua bên ủy ban coi bao nhiêu lần hình ảnh vi phạm. Đừng có cãi là nhá. Còn bây giờ tôi cho ông tự suy nghĩ. Con đã có quậy đâu. Không quậy à? Không quậy đúng không? Bị hiểm thôi, bị hiểm thôi mà. Không quậy đúng không? Đúng rồi. Qua bên ủy ban coi hình ảnh. Nhưng mà gần ra. Đi qua ủy ban coi hình ảnh. Không có nói gì. Bây giờ bảo con quậy đúng không? Qua đó, qua đó, qua đó con. Qua đó coi. Qua đó coi xem nó quậy như nào. Qua đó coi. Qua đó coi. Không, chứ không có quà đâu. Nói cho mẹ quậy như nào đi. Nói cho mẹ mày hiểu quậy như nào đi. Thế bọn anh làm, bọn anh theo dõi hả? Hả? Qua coi ủy ban coi không? Đúng không? Qua bên ủy ban coi. Giờ không chấp hành đúng không? Ờ.